j'ai rushé. C'est un mec démoniaque qui m'a fait. Oh putain, fais gaffe, il y en a qui m'ont capté ici. Ah, je le vois. D'accord. Oh putain! Out! Bien joué! Tu l'as vu celui qui est à gauche? Ouais, j'ai vu, ouais. Ouh! Ouais. On peut se rapprocher. Ah, il y en a un là, là. Ok. Il était juste à côté de nous. Ouais. Ah oui, d'accord. Pas parti.
j'ai bubi. Fais chier. Putain, je vais rentrer dedans là si je peux. suis toujours là, hein. C'est passé là, c'est passé. Out. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Par rapport à l'arbre qui est en face de nous là. Tu vois, juste à gauche. Tu Ouais. vois l'arbre qui est penché comme ça? Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Vu. Ok. Mais attends que je le shoot, lui. Il faut que je l'ai lui. Hein? Wouh! C'est bon? C'est bon. Bien joué, Dougie. Non, mais ça vient d'où ça tag? Sur ta droite, t'as du monde hein. Ah tiens, en face. Putain, c'est le camo avec le t-shirt noir. Ouh, il est joli celui-là. Non, je l'ai eu ou pas? Tiens, là. Non, je l'ai pas eu. Tu veux attraper? Oh, dans le casque. Ouais, but. Touché. Il y a le troisième. Ok, moins 3, c'est bon derrière. Out! Bien joué! Putain! Bien joué!